Partiimi Siumumi ukiorpassuarni allattaanerusimasoq kannguttaatsuliorsimasutut pisuutinneqarluni Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit sisamanngormat pineqaatissinneqarpoq. Partiit allat taama inissinnginnissartik pillugu qanoq qulakkeerniarneraat paasiniaavigaagut. Inuit Ataqatigiinninngaanniit kannguttaatsuliornerit akuersaanngilagut. Nalilerparput inoqatigiittut, suleqatigiittut, oqaloqatigiinneq taanna pingaarnerpaajusoq. 14-inik ukiulik kalaallini siullersaalluni Danmarkimi ukioqatigiit naluttaatsimik crawlimi pissartanngorniunneranni peqataanermini bronzennattoq Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissavarput. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Partiimi Siumumi ukiorpassuarni Naleqqamilu allattaanerusimasoq Mikael Petersen kannguttaatsuliorsimasutut pisuutinneqarluni Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit ulluni 40-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu sisamanngormat pineqaatissinneqarpoq. Partiit allat taama inissinnginnissartik pillugu qanoq qulakkeerniarneraat paasiniaavigaagut. Allattaanerusimasup kannguttaatsuliortarsimannini pillugu eqqartuunneqareersorlu partiit ullumi apersukkagut ima qisuariaateqarput. Inuit Ataqatigiinninngaanniit kannguttaatsuliornerit akuersaanngilagut. Aamma taamaammat sulinermi inuiaqatigiittullu ammasumik eqqartorlugu killilerneqarnissaanut suleqataanissarput nangissavarput. Demokraatini pingaartittorujussuuarput tassa tamatta oqartussaanerup ataani ila pissaaneq avinneqarnerani eqqartuussiveqarnerup ataani inuugatta. Tassani eqqartuussiviup aalajangiussai ataqqinissaat pingaarput soorlu pineqaatissinneqartut aamma ataqqisariaqaraat pineqaatissinneqarnini. Demokraatini allattoqarfianilu kannguttaatsuliortoqaraluarpat qanoq maleruagassaqarnerlutik ileqqoreqqusaanni allassimasoqanngilaq. Ileqqoreqqusani allassimanngikkaluartoq eqqartuiuarnissaq pingaaruteqartoq Demokraatit siulittaasuat isumaqarpoq. Tassa maannakkut nalilinngilarput allattorsimasunik peqartariaqartugut. Nalilerparput inoqatigiittut, suleqatigiittut, oqaloqatigiinneq taanna pingaarnerpaajusoq. Taavalu pingaartillugu qullersaqarfinni matu ammajuaannarnissaa, kinaluunniit oqaasissaqarpat apuussisinnaanissaa. Kannguttaatsuliorneq pillugu politikkimik saqqummiinissartik qalliartortoq Inuit Ataqatigiinni siulittaasoq Múte B. Egede nassuiaavoq. Piareersaasiornerit ingerlannikuuagut. Taakkualu aamma atuutilissallugu massakkut qinersinermi nutaami inunnut nutaanut aamma ilaasortaqalersimanik kingunerisaanik piviusunngortissallugu tunngavississallugillu, taakkua pilersaarutigivagut. Kannguttaatsuliornermi pillugu politikkeqarnissaq avaqqukkuminaatsutut isigineqarpoq. Akunnitsinni suleqatigeriaatsimut aammalu qanoq killissamik ilisimanninnissamut akunnitsinni taakkua pisariaqarluinnartumik avaqqunneqarsinnaanngimmata. Ullutsinnilu aamma killiffigisatsinnik inatsisitigut imaluunniit suleriaatsitigut assigiinngitsunik taamatut tunngaveqarluta peqarnissarput partiimi pingaartikkatsigu aammalu qangali pingaartitarigatsigu avaqqukkuminaatsutut isigivarput. Siumumi aaqqissuussaanermi siulittaasup tullia Inga Dora Markussen tamassa. Qujanaq. Tassa Siumup allaffeqarfiani sulinerup nalaani pisarsimasut tunngavigalugit partiip allattaanerusimasaa tassa sisamanngormat ulluni 40-ni pineqaatissinneqarsimasoq inissiisarfianniittussanngorlugu, tassa inissiisarfianniittussanngortitaavoq. Tassa Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianiit naqissuserneqarpoq Siumup allaffiani kannguttaatsuliortoqarsimasoq. Siumumi tamanna ilissi qanoq isumaqarfigaasiuk? Pineqaatissinneqarsimanera soorunami tusaatissatut tiguarput. Aamma iliuuseqarfiginikuuarput una kannguttaatsuliornermik politikkiliornikuuvugut. Ataatsimeersuaratta siorna 27. 29. november ilanngullugu. Tassani ataatsimeersuarnermi akuerineqarluni imaluunniit siunniunneqartussaasoq kannguttaatsuliornermik politikkeqarnissaq ersarissoq atuutilerneqassasoq. Tamannalu uagut atuutilereernikuuarput, Siumup suliffeqarfittut kisianni partiitut ilaasortanut aamma pingaaruteqarmat. Nalunngissallugu qanoq politikkeqarnissaq tassunga tunngatillugu. Siumut tassa, Siumut siorna novembarimi ataatsimeersuarnerani tassa oqarput aalajangiunneqartoq politikkeqarnissaa, kannguttaatsuliornermut politikkeqarnissaa tassa qulakkeerneqartoq. Suunuku siornatigut pisarsimasut massakkut akuersaarneqanngilluinnartut? Tassami susoqarsimanerani uanga soorunami tassaniisimannginnama naluara. Kisianni soorunami massakkut eqqartuussivikkut takoreerparput susoqarsimanerani aamma taanna soorunami inernilerneqarsimanera punktumilersorneqarnera taanna inuit taakkua akuusimasut ingerlaqqissinnaanngorput. Suliffeqarfittut allatulli ilaa. Allattoqarfipput suliffeqarfiup aamma. Tassani susoqarsimanerani taamaattoqaqqinnginnissaq ersarissumik politikkeqarsimavugut, malittarisassaliornikuuvugut, ileqqoreqqusanik, qanoq taamaaliortoqaqqissagaluarpat, neriuppunga taamaattoqaqqissanngitsoq, kisianni taamaattoqaqqissagaluarpat qanorpiaq iliuuseqartussaavit, sulisutut, ilaasortatut, isiginnaartutut, qanoq, taamatut nalaataqaruit iliuuseqartussaavutit, killiliisussaavutit. Isumaqarpunga taanna inuiaqatigiinni massakkut pisoq ila oqallissaarutitut aamma tigusariaqaripput. Takutippaat, una inernera takutippaa inuiaqatigiinni taamatut pineqarluni akuerineqarsinnaanngilluinnartoq. Aamma suliffeqarfiit allat taamatut nalaataqartartunik nalunngilarput. Tassa Siumut nalunngilarput 1977-imi pilersinneqarpoq aamma allaffeqartuartarsimalluni. Sooq pisoqareermat aatsaat politikkiliorpisi kannguttaatsuliornermut? Sooq taamatut politikkeqartarsimannginneq naluara, akisinnaanngilara, kisianni inuiaqatigiinni aamma suliffeqarfippassuarnik atuutilerneqarnikuunngillat tamakkua. Aatsaat una saagi aamma KNI-mi pisoq massakkut eqqarsaatigalugit takutippaa suliffeqarfinni mikisuni anginernillu taamatut politikkeqarnissaq pisariaqarluinnartuusoq. Ilisimavara misissuisarnerit allallu sulisoqartartoq taamatut misigisartartunik. Aamma pimmatiginninneq, ingutsisarnerit allallu ajortisaaginerit aamma taanna pinaveersaartinneqarnissaa politikkeqarneq pisariaqarluinnarpoq. Taava tassa Siumut allaffeqarfiani allatigullu Siumumi qinikkat atorfilittallu sulinerminni naapertuutinngitsunik soorlu takusaqassagunik imaluunniit misigisaqassagunik taava qanoq iliornissaa tassa maannakkut kaammattuutigai, oqarputit ilisimerissagaat iliuusissat, kisianni qanoq iliussappat? Tassani malittarisassanik ersarittorujorujussuuvoq kina qanoq iliuuseqassava. Taava sulinermi nakkutilliisoqarfik aamma taanna attaveqarfigineqarnissaa nalornigaanni qanoq iliuuseqassasugut, soorlu uanga aqutsisutut nalugukku tassunga saaffigeriaannaavunga. Kisianni allaqqapput ataasiakkaartumik allaat imatut kinguneqarsinnaasumik allaat partiininngaanniit anisitaaneq. Isumaqarpunga taamatut sakkortuumik oqaaseqarneq imaluunniit sakkortuumik allaqqaneq takutikkaa qanoq pingaartinneqartigisoq una kanngutsaatsuliornermik politikkeqarneq pimmatiginninnerlu pinaveersaartinneqartarnissaat. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit. Qujanarlu. Ullumikkut oqaluuserisassagut. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip Charlotte Ludvigsenip atorfillillu siuleriiaattut qaangiinnarlugit coronavirusimut akiuussuserneqarnerannut alatillugu isornartorsiuineq ilungersunarpoq. Pisortat ingerlatsinerannut tunngasunut professori taama oqarpoq. Kukkulaaginnarnermit ilungersunarnerusoq isumaqarpunga suliaq ilungersunarneruvoq, pisortat ingerlatsinerannut tunngasunut Københavns Universitetimi professori Michael Gøtze KNR-imut oqarpoq. Eqqartuussissuserisup suliamut misissuinera kommunalbestyrelsimut saqqummiunneqartoq taassuma atuarsimavaa. Suliarlu pillugu eqqartuussissuserisoq misissuitinneqarpoq. Isornartorsiuinerlu uani sakkortuvoq, siuleriiaattummi qaangiinnarlugit kaputikkiartorsimaneq taamaalinikkullu inatsisitigut kukkuneq isornartorsiorneqarsinnaavoq, Michael Gøtze oqarpoq. Najugaqarnissamut sulinissamullu akuersissutit utaqqeqqaanngikkaluarlugit allanit suliartortartut nunatsinnut tikinniutaa qanittukkut sulisalersinnaalissapput. Aaqqissuussinerlu taanna Sulisitsisut sivisuumik anguniarsimallugulu kissaatigisarisimavaat. Sulisitsisuni pisortaq Kristian Keldsen taama oqaluttuarpoq. Pissutsit piviusut tassaapput sulisussaaleqisoqarmat aamma Kalaallit Nunaanni sumiiffinni amerlanerni suliffissaaleqisoqanngilaq, Kristian Keldsen oqarpoq. Nunanit allanit suliartortussanik tikisitsisarnerup sukkanerusumik suliarineqarsinnaalernera inuiaqatigiit ineriartornerannut siuariartornerannullu sunneeqataajumaartoq Naalakkersuisut neriuutigivaat. Taamaakkaluartorli sulinermik inuussutissarsiuteqartut Kattuffiata SIK-p aaqqissuussaq suli akerlerivaa. Isumaqatiginngitsorujussuuara sumiiffiimmi ilaanni suliffissaaleqisoqarpoq. Sooq taava taakkunannga sulisussanik tikititsisoqarsinnaanngila? Ajornanngippallaaqaaq taamatut avataaninngaanniit tikititsipallaannarnissaq, Jess G. Berthelsen, SIK-p siulittaasua taama oqarpoq. Nunatsinni ullup ataatsip kingulliup ingerlanerani tunillatsissimasunik nutaanik paasisaqartoqanngilaq. Nunatsinni Nakorsaaneqarfik taama paasissutissiivoq. Nunatsinni tunillatsissimasut katillugit amerlassusaat kommunikkaarlugit taamaalillutik imaalerput. Avannaata Kommuniani ataaseq, Qeqqata Kommuniani 15-it, Kommuneqarfik Sermersuumi 38-t, kiisalu Kommune Qeqertalimmi Kommune Kujallermilu tunillatsissimasoqarani. Tassa tunillatsissimasutut 54-it maanna nalunaarsorsimapput. Tunillatsissimasut nutaat sapaatip akunnerata naanerani qulingiluat paasineqarput, taakkunannga arfineq-pingasut Nuummiipput, ataaserlu Maniitsumiilluni. Illoqarfiit pingaarnersaanni tunillatsissimasut sapaatip akunnerata naanerani paasineqartut tamarmik meeqqerivimmut timmiaqqanut attuumassuteqarput. Tunillatsissimasut nutaat meeqqerivimmiittartumut angajoqqaajunngikkunik qatanngutaapput. Tasiilami nunaqarfittaanilu imigassanik aalakoornartortalinnik matusigallartoqareernerata kingorna sapaatip akunnera kingulleq tamaat illoqarfik eqqissisimaffioqqisoq Tasiilami politiit oqarput. Imigassat aalakoornartortallit ammanerisa nalaanni politiit eqqissiviilliortunukallattaasaraluaramik sapaatip akunnerata naanerani ataatsimilluunniit aggersarneqarsimanngillat. Tasiilaq sapaatip akunnera kingulleq tamaat nalinginnaasumit eqqissisimaffiunerusoq Tasiilami politiit oqarput. Det har været en roligere weekend end sædvanligt. Nalinginnaasumit sapaatip akunnerata naanera eqqissisimaffiuneruvoq. Tasiilami aggustip naalernerani aningaasarsisoqarmat akilaarutinullu akiliivallaarsimasut utertoormata illoqarfimmi eqqissiviilliornerit, nakuusernerit, imminut toqunnissamik siorasaarinerit pisullu ilungersunartut allat illoqarfimmi politiinut ulapitsitsipput. Tamatuma kingorna Tasiilami eqqaanilu nunaqarfinni ulluni 14-ini imigassamik nioqquteqarneq naalakkersuisunit matuneqarallarpoq. Imigassaarniartoqarunnaarmallu politiit anersaartorluarsinnaanngorsimapput. Vi plejer at være sendt ud til forskellige alkoholrelaterede hændelser. Imigassartortoqarneranut attuumassuteqartunut orniguttaraluarpugut, sapaatip akunneratali naanerani matumani nalinginnaasumit eqqissisimasoqarneruvoq, tamanna toqqaannartumik imigassamik matusisoqarneranut attuumassuteqarnersoq soorunami maanngaanniit isummersorfigissanngilarput, kisianni nalinginnaasumit eqqissisimaneroqaaq. Tasiilamilu pissutsit sapaatip akunnera tamaat eqqissisimasimaqaat. Politiet i Tasiilaq har ikke været kaldt ud til noget i den her weekend. Tasiilami politiit sapaatip akunnerata naanerani aggersagaasimanngillat. Imigassanik aalakoornartortalinnik matusisoqaraangat taakkununnga taarsiullugu spritsilortoqartarnera tusarsaalertarpoq. Tamannali pillugu Tasiilami politiit tusagaqarsimannginnerarput. Nej, vi har ikke lige hørt om sprit. Naamik, spritsi pillugu maannamut tusagaqanngilagut, taamaattoqarneranik nalunaarsuinngilagut. Tasiilap eqqaanilu viinnit immiaaqqallu tallimanngorpat septembarip 17-iat ilanngullugu matoqqatinneqarallarput. Spaniap kujataani feriarfigineqarluartartumi Costa del Solimi nuna 6000 hektarimi annertutigisoq ullut sisamat ingerlanerinnaani ikuallappoq. Tamatuma kingunerisaanik inuit 2000-init amerlanerusut qimagusuunneqarput. Ilaallu illoqarfimmi Rondami timersortarfimmut inissinneqarallarlutik. Y estamos aquí en Ronda por la situación de emergencia. Ajornartoortoqarnerani maani Rondamiippugut, nuna ikuallangaatsialermat qimagutsinneqaratta angerlaqqissinnaalernissarput utaqqiinnarparput. Malakap nalaani piffissaq himaalereeraluartoq kiarujussuaqattaarpoq. Allaat unnukkuugaluartoq 30 missaanni kiassinnaasarluni. Tamannalu nunap ikuallannerani aarlerinerulersitsivoq. Ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Ikuallatsitsisoqarsimasinnaaneralu qatserisartuni oqartussat ilimatsaappaat. Maani New Yorkimi sianaarpalaaq nipaallisimanerlu arfininngormat septembarip 11-ani tusarsaapput. Illorsuimmi marluk World Trade Centerimik taaneqartartut Timmisartunik marlunnit aporneqarnerinit ukiut 20 qaangiunneranni eqqaaniaasoqarpoq. Taamani peqqarniisaarniat Al-Qaedameersut USA-mi sumiiffinnut assigiinngitsunut timmisartunik tiguaallutik saassussimmata inuit 3000-ingajaat ajunaarput. Amerlanerpaat New Yorkimi illorsuit piffissap sivikitsuinnaap iluani pioneeruttuni ajunaarlutik. Ajunaartut aqqi eqqaaniaanermi taajorneqarput qimagaasullu aamma oqalugiarlutik. Mike Lowryp panini Sarah timmisartumi saqisuusoq ukiut 20 matuma siorna peqqarniisaarniartoqarnerani annaavaa. These 20 years have felt like both a long time. Ukiut 20 qaangiuttut sukkallutillu arriittutut misinnarput. Annaasatta aqqi taagorneqalermata ulloq alianaqisoq eqqaaqqippara. Ullorli aamma taanna tassaavoq inuppassuit immikkut ittumik iliuuseqarfiat timmisartuni inuttat soorlu Sarah aamma timmisartuni sisamani taakkunani ilaasut, illorsuarmi sulisut, qatserisartut, politiit kingullertigullu pisoq qaangiummat suut tamarmik nalinginnaasunngoqqinnissaat anguniarlugu nammineq kajumissutsiminnik sulisimasut, taakkua ulluni taarsiornitsinni ikiuutaasimaqaat. Danmarkimi Københavnimi inuit 50.000-ingajaat Parkenimi arfininngormat tusarnaariarrattut nuannisalaavipput. Coronami tuniluutsinnaveersaarniarlugu killilersuinerit tallimanngormat atorunnaarsinneqareersullu nipilersoqatigiit The Minds of 99 appisimaarput. Tusarnaariallu ukioq ataaseq affarlu sinnerlugu inuppassuit ataatsimoorfianniissinnaanngitsut alianaaqaat. Hvad er corona? Corona suugami? Takkuteqqaaratta inoqanaarlugu eqqaagaluariarlugu puigoqqipallapparput. Maaniillunimi assorsuaq nuannerpoq. 14-inik ukiulik Sissu Petersen kalaallini siullersaalluni Danmarkimi ukioqatigiit nalunnermi pissartanngorniunneranni peqataagami marlunnik bronzennappoq. På bane nummer 1, han svømmer i Nuuk på Grønland, Sissu Petersen. Bane nummer 2, bane 6, Laura. Danmarkimi ukioqatigiit pissartanngorniunnerat maani Gentoftimi Kileskovshallenimi tallimanngornermiit sapaat ilanngullugu pivoq. Sissu Petersen naluttaatsimi crawlimi 400 meterimut bronzennappoq. Aammalu naluttaatsimi tassani 200 meterimut angusarissaarluni sisamaattut inissilluni. Crawlimi isorartussutsinut assigiinngitsunut angusat katinneranni aamma bronzennappoq. Taamaalilluni 14-inik ukiulik Sissu Petersen naalagaaffeqatigiinnermi ukioqatimini nallorinnerpaat pingajuattut inissippoq. Sissu Petersen naluttariaatsit assigiinngitsut atorlugit 400 meterimut medleymi unamminermini aamma arfernattut inissippoq. Jeg havde også regnet med en top 15 eller top 20, så havde jeg været glad. Naatsorsuutigigaluarpara pikkorinnerat 15-it imaluunniit 20-t akornanniissallunga, bronzennappungali, sisamaattut arfernattullu inissillunga, tamanna naammagisimaarluarpara. Det er jeg meget tilfreds med. Sissu Petersen sungiusaasunilu Jonas Tetzner aggustinaalersoq Danmarkiliarput ukioqatimini Danmarkimi nallorinnerpaat unamminnginneranni sungiusarnissaq siunertaralugu. Sissu Petersen aamma Jonas Tetzner Nuummut ullumi angerlarput. Taavalu Qanorooq naanialissavarput. Ukua tununniittut takullugit ukiutoqaq eqqarsaatigissagukku paasinarluinnarpoq. Nuummiliuna arfininngormat unnukkut qumoroortarnersuaqarneranit assilisat. Qumoroortartoqarneranilu assilisanik naggasiuteqaannariarta. Illoqarfimmi Tivoli septembarip aallaqqaataani ammartoq arfininngormat kingullermik ammatinneqarmat unnukkut naggataarnersiorluni qumoroortarnersuaqarpoq. Aggustip aallartinnerani Tivolertoqartussaanikuugaluarpoq coronani tuniluutsinnaveersaarniarlugu killilersuutit peqqutigalugit kinguarteqattaarneqarsimalluni. Kisianni tassa naggataani iluatsippoq. Arfininngormallu naggataarnersiortoqarluni. Assit ukua naggasiutigalugit Qanorooq aamma taamaalilluta naanialissavarput. Aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.